ሰላም ሰላም እንዴት ናችሁ? የቻናላችን ቤተሰቦች እንደምን ቆያችሁ? ዛሬ ደግሞ ሎጂክ ኤንድ ክሪቲካል ቲንኪንግ ቻፕተር 4 ፓርት 2 ቪዲዮ የምንሰራላችሁ ይሆናል ማለት ነው። ከቻፕተር 4 የተውጣጡ ጥያቄዎችን እየሰራንላችሁ ነበር። በባለፈው ቪዲዮአችን ቻፕተር 4 ፓርት 1 ሰርተን ነበር። ዛሬ ደግሞ ፓርት 2ን የምንቀጥልላችሁ ይሆናል። ስለዚህ ቪዲዮቻችን ከተመቻችሁ ላይክ፣ ሼር፣ ኮፒ ሊንክ እና ኮመንት ማድረግ እንዳይረሳ። እንዲሁም በየጊዜው የሚሰሩ የተለያዩ የፍሬሽማን ኮርስ ጥያቄዎችን ማግኘት እና መጠቀም ከፈለጋችሁ በዩቲዩብ ቻናላችን ዲስክሪፕሽን ቦክስ ላይ የተቀመጠላችሁን የቴሌግራም ቻናል ሊንክ ጆይን በማድረግ አገልግሎቱን መጠቀም ትችላላችሁ። አሁን በቀጥታ ወደ ቪዲዮ የምንሄድ ይሆናል። እስከ ቪዲዮ ፍጻሜ ድረስ አብሮነታችሁ ከኛ ጋር ይሁን። ኦኬ ነምበር 16 A critical thinker is able to make blank decision. A. Biased decision. B. Reasonable and intelligent decision. C. Emotional decision. D. Arbitrary decision. አንድ ክሪቲካል ቲንከር ምን አይነት ዲሲዥንን ሜክ ሊያደርግ ይችላል? So the appropriate answer which mainly deals about this question will be B. Reasonable and intelligent decision ይሆናል ማለት ነው። ምክንያቱም አንድ ክሪቲካሊ ቲንክ ያደርጋል ተብሎ የታሰበ ሰው ማስተላለፍ ያለበት ዲሲዥን ሪዘነብል እና ኢንተሊጀንት መሆን የግድ ይለዋል ማለት ነው። ቢያዝድ የሆነ ወይም አድሏዊነት የተሞላ ዲሲዥን የክሪቲካል ቲንከር ዲሲዥን አይደለም። ኢሞሽናል እና አርቢትሬሪ ከሆነም it is not a decision which is made by critical thinker. So the appropriate answer will be B. Reasonable and intelligent decision ይሆናል ማለት ነው። Okay, number 17. Which of the following is characteristics of uncritical thinker? A. Impartial investigation. B. Open-mindedness. C. Swayed by emotional biases. D. Rational analysis. የአንክሪቲካል ቲንከር ፊውቸር ወይም ካራክተሪስቲክስ የሆነው የትኛው ነው? So the correct answer will be C. Swayed by emotion and biases is mainly characterized uncritical thinker, but the remaining three list of choice will be characteristics of critical thinker. So C is the correct answer. Number 18. Which is an example of barrier to critical thinking? A. Active listening. B. Prejudice and biases. C. Objective reasoning. D. Analyzing information. ለክሪቲካል ቲንኪንግ ባሪየር የሆነው ከተዘረዘሩት ምርጫዎች ውስጥ የትኛው ነው? So the correct answer will be prejudice and biases is one of a barrier to critical thinking. But active listening, objective reasoning, and analysis of information can improve the critical thinking process, and the choice B is one of a barrier which affect the critical thinking. Due to this, the appropriate answer will be B. Prejudice and biases. Okay, it is number 19. What is the primary focus of critical thinking? A. Defending personal belief. B. Evaluating argument and claims. C. Making quick decision. D. Relying on emotion. The primary focus of critical thinking will be B. Evaluating and analyzing an argument and claims. But the another one cannot primarily define the critical thinking process. Due to this, the appropriate answer will be B. Evaluating argument and claims. Number 20. What should a good argument rely on? A. Emotional and personal belief. B. Logical reasoning and evidence.
C. Assumption and intuition. D. Prejudice and biases. አንድ ጉድ አርጊውመንት በውስጡ መያዝ ያለበት ነገር ምንድን ነው ወይም የትኛው ኮንሰፕት ላይ ዲፐንድ አፕ ይሆናል? So the correct answer will be logical reasoning and evidence ይሆናል ማለት ነው። ጥሩ አርጊውመንት የተባለው አርጊውመንት በውስጡ ሎጂካል እና ኤቪደንስ ቤዝድ የሆነ ሪዝኒንግን ሊይዝ ይገባዋል። ግን ከዛ ውጪ የሆነ ከሆነ ባድ አርጊውመንት ይሆናል። ኢሞሽናል እና ፐርሶናል ብሊፍ ላይ ቤዝድ የሆነ አሳምፕሽን ላይ ቤዝድ የሆነ እና ፕሬጁዳይስ ኤንድ ቢያዝስ ላይ ቤዝድ የሆነ አርጊውመንት ከሆነ ኢት ኢዝ ባድ አርጊውመንት በት the appropriate answer would be logical reasoning and evidence based አርጊውመንት ከሆነ ጉድ አርጊውመንት ይሆናል ማለት ነው። so B is the correct answer. What is a critical thinker approach to evaluating claim? A. Accepting claim without question. B. Analyzing claim objectively. C. Rejecting all claims. D. Relying on intuition. ስለ ክሪቲካል ቲንከር አፕሮች ውስጥ አንድን ክላይም ወይም አንድን ጥያቄ ኢቫሉዌት ለማድረግ ምን አይነት አፕሮችን ይከተላል ክሪቲካል ቲንከር የተባለ ሰው? So the correct answer will be analyzing claims objectively የሚለው ኮንሰፕት ይሆናል ማለት ነው። ምክንያቱም accepting claim without question የሱ አፕሮች ሊሆን አይችልም። ዝም ብሎ የቀረበን ክላይም መቀበል የአንክሪቲካል ቲንከር አፕሮች ሲሆን የክሪቲካል ቲንከር አፕሮች ሊሆን ስለማይችል it is not answer. Rejecting all claims ደግሞ also አንክሪቲካል ቲንከርን የሚያሳይ እና relying on intuition is also ኢሞሽን እና ኢንቱዊዥን ላይ ዲፔንድ አፕ የሆነ ነገር ደግሞ አንክሪቲካል ቲንከርን የሚያሳየን ነው ማለት ነው። due to this the appropriate answer will be analyzing claim objectively is the critical thinkers approach to evaluate claims. So B is the correct answer. Number 22. Which of the following is an example of trait of critical thinker? A. Rationality. B. Bias. C. Prejudice. D. Unquestioning acceptance. የክሪቲካል ቲንከር ትሬት የሆነው ኤግዛምፕል የትኛው? So the correct answer will be A. Rationality ይሆናል ማለት ነው። ምክንያቱም biases, prejudice and unquestioning acceptance are a trait of uncritical thinker, and due to this the appropriate answer mainly deals about the trait of critical thinker will be A. Rationality ይሆናል ማለት ነው። So A is the correct answer. ኦኬ ወደ 23ኛው ጥያቄ ከማለፋችን በፊት ቪዲዮዎቻችን ከተመቻችሁ ላይክ፣ ሼር፣ ኮፒ ሊንክ እና ኮመንት ማድረግ እንዳይረሳ። እንዲሁም በየጊዜ የሚሰሩ የተለያዩ የፍሬሽማን ኮርስ ጥያቄዎችንም ሆነ ዛሬ የምሰራበትንም ጥያቄ እና ሌሎች ተጨማሪ የፍሬሽማን ኮርስ ማቴሪያሎችን ፒዲኤፎችን እና ፓወርፖይንቶችን ማግኘት እና መጠቀም ከፈለጋችሁ በዩቲዩብ ቻናላችን ዲስክሪፕሽን ቦክስ ላይ የተቀመጠላችሁን የቴሌግራም ቻናል ሊንክ ጆይን በማድረግ አገልግሎቱን አክሰስ ማድረግ ትችላላችሁ። አሁን በቀጥታ ወደ ቪዲዮአችን እንመለስ። Number 23. What is the purpose of evaluating argument? A. To defend personal opinion. B. To understand and access reasoning. C. To ignore facts. D. To create assumption. አንድን አርጊውመንት ኢቫሉዌት ለማድረግ ዋና ፐርፐዝ ወይም አርጊውመንትን ኢቫሉዌት የምናደርግበት ዓላማው ለምንድን ነው? So reason or purpose of evaluation of argument will be B. To understand and assess reasoning. በአንድ አርጊውመንት ውስጥ ያለውን ሂጸጽም ሆነ የማያስፈልጉ ሪሌቫንት የሆኑ ሺዎችን ለማውጣት እና ያንን ያወጣነውን ነገር አውጥተን ሪዘነብል የሆነ ጥሩ ጉድ አርጊውመንት የተባለውን አርጊውመንት ለማቅረብ and understand ለማድረግ in the purpose argumenትን evaluate እናደርጋለን ማለት ነው። Due to this the correct answer will be B. To understand and access reasoning. So B is the correct answer.
Okay, number 24. Which of the following is a principle of critical thinking? A. Thinking rationally. B. Thinking objectively. C. Relying on prejudice. D. Making hasty conclusion. ክሪቲካል ቲንኪንግ ፕሪንሲፕል ሊሆን የሚችለው የትኛው ነው ከተዘረዘሩት ምርጫዎች ውስጥ? So the correct answer will be B. Thinking objectively የሚለው ይሆናል ማለት ነው። ምክንያቱም ቲንኪንግ ራሽናሊ የሚለውን ሀሳብ ስናይ critical thinker is not a person who thinks irrationally but he thinks rationally. Due to this, thinking irrationally is one of a trait of uncritical thinker. The another is relying on prejudice and making hasty conclusion is also the future or principle of uncritical thinker. Due to this, the appropriate answer will be B. Thinking objectively is one of a principle of critical thinking. Okay, number 25. Critical thinking is a process that leads to blank. A. Biased judgment. B. Logical conclusion. C. Quick emotional decision. D. Unsubstantiated claims. በክሪቲካል ቲንኪንግ የሚካሄድ ነገር ምን አይነት ነገር ላይ ሊያደርሰን ይችላል? ወይም ክሪቲካል ቲንኪንግ ማለት ፕሮሰስ ነው። ይሄ ፕሮሰስ ምን ላይ ሊድ ሊያደርገን ይችላል? So the correct answer will be B. ሎጂካል ኮንክሉዥን ይሆናል ማለት ነው። ምክንያቱም አንድ ሰው ክሪቲካሊ ቲንክ የሚያደርግ ከሆነ የሚያመጣው ኮንክሉዥን ሎጂካል የሆነ እና ኤቪደንስ ቤዝድ የሆነ ኮንክሉዥን ወይም ዲሲዥን ላይ ሊደርስ ይችላል። Due to this, B is the correct answer. Biased judgment, quick emotional decision, and unsubstantiated claim is one of uncritical thinker process እና ከዛ ሪዘልት የምናደርጉ ነገሮች ስለሆኑ B correct answer ይሆናል ማለት ነው። Number 26. Which of the following is an important standard of critical thinking? A. Accepting information without question. B. Analyzing and evaluating argument carefully. C. Ignoring evidence. D. Relying solely on personal belief. ስለ critical thinking important የሆነ ስታንዳርድ የሆነው የትኛው ነው? So the appropriate answer will be B. Analyzing and evaluating argument carefully. Due to this, B is the correct answer. 27. Which of the following is a key benefit of critical thinking? A. It helps us to develop rational thinking. B. It encourages the acceptance of false claim. C. It improves decision making. D. It limits creativity. So the correct answer will be C. It improves decision making because it does not encourage the acceptance of false claim, but it discourages the acceptance of false claim. Also, it helps to develop rational thinking, not irrational thinking. Due to this, the correct answer will be C. ይሆናል ማለት ነው። Number 28. What is one of the major barriers to effective critical thinking? A. Open-mindedness. B. Rational analysis. C. Prejudice and biases. D. Evaluation of fact. The major barrier to effective critical thinking will be prejudice and biases. So C is the correct answer. 29. What does critical thinking requires individual to overcome? A. Logical conclusion. B. Personal preconception and biases. C. Evidence-based reasoning. D. Independent thought. So the correct answer in which critical thinking requires to individuals to overcome will be B. Personal preconception and biases. Number 13. Critical thinking helps us to make decisions based on A. Unquestioned belief. B. Personal emotion. C. Clear reasoning and evidence. D. Immediate feeling. ክሪቲካል ቲንኪንግ የምንጠቀም ከሆነ የምንወስነው ዲሲዥናችን ዲፔንድ አፕ የሚያደርገው
ክሊር የሆነ ሪዝኒንግ እና ኤቪደንስ ቤዝድ የሆነ ሁኔታዎች ላይ ዲፐንድ አፖነን ነው ዲሲዥን የምንሰጠው ማለት ነው። ስለዚህ ሲ ኢዝ ዘ ኮሬክት አንሰር። የዛሬ ቪዲዮአችንን በዚህ እናበቃለን። ቪዲዮቻችን ከተመቻችሁ ላይክ፣ ሼር፣ ኮፒ ሊንክ ማድረግ እንዳይረሳ። እንዲሁም በየጊዜው የሚሰሩ የተለያዩ የፍሬሽማን ኮርስ ጥያቄዎችንም ሆነ ዛሬ የሚሰራበትን ጥያቄ ማግኘትና መጠቀም ከፈለጋችሁ በዩቲዩብ ቻናላችን ዲስክሪፕሽን ቦክስ ላይ የተቀመጠላችሁን የቴሌግራም ቻናል ሊንክ ጆይን በማድረግ አገልግሎቱን መጠቀም ትችላላችሁ። በቀጣይ ቪዲዮ እስከምንገናኝ ድረስ መልካም ቆይታ